Teman-teman, hari ini aku mau ngebahas tentang squishy yang baru aku pesen dari Bukalapak. Tuh ini boxnya gitu, kayak tempat pengirimannya. Ya, daripada lama itu langsung aja kita mulai. Tapi sebelum itu jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Dan jangan lupa loncengnya ya guys. Oke, kita mulai dari yang pertama. Ice cream unicorns. Enak banget tahu kalau di squeeze dengan 2 jari. Apalagi sticknya enak banget. Bagian belakang, samping, bagian atas, bagian bawah gini guys. Ini packagingnya. Maaf kalau suara aku lagi mindang atau enggak pilek gitu karena aku lagi flu. Oh, ini ada bolongan gitu loh guys, jadi kita bisa cuma roomnya. Tada tuh, lucu banget. Sekarang teng. Wow, tolong capture bagian ini, aku bersama dia. Aku capture dong. Oke. Terus yang bawah, samping, atas. Enak banget tau. Bagian ini tuh enak banget. Ini packagingnya. Ini gak ada buka dia tuh maksudku. Udah jadi karena ada bawahannya di sini. Aku pakein dulu ya guys. Tada, udah aku plastikin gitu. Super. Dan makasih udah nonton video aku. Oh ya, aku lupa sesuatu, bentar ya. Tada, aku packagingnya ini. Ini mana bolongannya? Bolongannya ini. Kalau yang ini ada bolongan yang kayak enggak ada. Oke, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Dan jangan lupa loncengnya ya guys. Bye. Assalamualaikum. Salam.